Pernah dengar suara aneh dari langit yang bikin merinding? Seperti trompet raksasa atau gemuruh tak dikenal. Dari mana asalnya? Fenomena ini dilaporkan di berbagai belahan dunia. Ada yang mengira itu tanda kiamat, alien, atau eksperimen rahasia pemerintah. Namun, ilmuwan punya beberapa teori. Salah satunya adalah earthquake booms, suara akibat pergeseran tektonik. Ada juga yang menyebut ini efek skyquake, di mana gelombang suara dari aktivitas atmosfer memantul di langit. Dan yang lebih aneh lagi, beberapa suara ini bahkan tidak bisa dijelaskan secara ilmiah sampai sekarang. Pernah dengar suara aneh seperti ini? Atau punya teori sendiri? Tulis pendapatmu di komentar. Jangan lupa like, follow, dan subscribe agar kamu selalu satu langkah lebih maju dari teman-temanmu dengan mengetahui fakta unik dan mind-blowing lainnya.